Titiang puniki krama saking Désa Adat Padang Sambian, rahina mangkin puniki tangkil ring Pura Besakih, pamekas ring Pura Basukihan, lan Penataran Agung. Napkala rahina sané mangkin puniki malarapan antuk upacara pejati, matur uning, titiang mendak jagi nunas jatu, anggén titiang nglanturang pangawit, ritatkala pacang ngwangun pura désa lan puseh Désa Adat Padang Sambian duéné, dumugi riwastu ring sajeroning ngawit puniki karya mangda ngamanggihang nyantos puput sané kabaos labda karya, sida karya, sidan don. Kirang langkung, pinaka wasanangan atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Bayu Gedé. Bayu deh. Urusan tentang prajurit sama keluarga aja. Raya PTK.